Helo eto, Rhan. Mae yna ddywediadau, sayings, hyfryd yn Gymraeg yn does. Pethau fel gwenu fel giat, smiling like a gate, neu siarad fel melyn bipur, talking like a peppermill. Oh. Be? Na. You've got you down to a T. It's perfect. Dyma Adam Gilder. Mae Adam Gilder siarad am beth? Y glaw. Am y glaw heddiw. Wyliwch. Wisg! Helo, neu fel rydyn ni'n dweud yng Nghymru, sorry boys, dwi ffili dod allan heno, dwi wedi bod yn sal dros bob eitem o ddillad sydd gen i. Mae pobl yn credu fod yr iaith Cymraeg wedi benthyca llawer o'r ddiodychiaethau eraill. I think we've borrowed loads from other languages. So dwi eisiau siarad am idiom sy'n dweud llawer am gymeriad yr iaith Cymraeg. It says a lot about the character of the Welsh language. Mae'n bwrw hyn ragedd o ffyn. Ystyr yr idiom yw ei fod hi'n bwrw glawn drum, that is raining heavily. But the literal translation would be, it's raining old women and sticks. Sydd ddim yn gwneud llawer o synwyr. In fact, it's more like nonsense. Yng Nghymru, mae'n bwrw hyn ragedd o ffyn. It rains old ladies and sticks. And that is bizarre, admittedly. But in England, it rains cats and dogs. And that's perhaps weirder. Ond pam tybed? Wel ym Mhrydain, mae'n bwrw glaw gymaint fod angen i ni greu ffyrdd fwy diddorol o trafod y glaw. I sicrhau fod ni ddim yn diflasu cymaint i fod ni'n toddi neu ffrwydro. You know, we have to make sure we don't get so bored that we melt or explode. Ond mae angen i chi fod yn ofalus wrth ddefnyddio'r idiom. There are a couple of tripping up points. Mae bwrw yn gallu golygu pethau wahanol. Yn yr idiom yma, mae'n meddwl raining, bwrw glaw, raining, bwrw eira, snowing. Ond mae bwrw hefyd yn gallu golygu hit. Then dwi'n mynd i'ch bwrw chi. I'm going to hit you. Ac wedyn, beth am y llythyren a? If it's just an A, it means and. Ond hefo to bach ar ei ben, mae'n meddwl with. So if you're saying, mae'n bwrw hyn ragedd a ffyn without a to bach, you're saying, it's raining old ladies and sticks. But if you say mae'n bwrw hyn ragedd a ffyn with a to bach, you're saying, it's hitting old ladies with sticks. And that's not okay. Fel mae Oedd wastad yn dweud, be careful with your idioms. A fel dwi wastad yn dweud, I'm sorry, I'll stop. Wisg! Diolch Adam, Rhan. Mae gan Taff man gyngor da i ni wastad, a'r wythnos hon, mae'n esbonio i ni y dylsyn ni roi amser i ddysgwyr. Yn dylsyn? Taclus. Un tro, mewn dosbarth dysgu Cymraeg, yng nghanol rhes o ddysgwyr, roedd un heb gael ei wneud yn iawn. A dyma nhw'n ei daflu fel sbwriel i gornel dywyll, neu portalbot fel mae'n ei alw. Ond un dydd, o'r gogledd pell, daeth Ioan Talfryn a chydau bwerau hyd yn wneud yn fyw. Yna, aeth ag ef heb oed i dim i ffatri Cymru, lle rhoddodd y ddewines Nia Parry, bwer arbennig iddo. Nid dysgwr cyffredin mohono bethau, ond Taffman! Taffman ar siopwr blin. Ie, felly. Os gwelwch yn dda, sorry. What can I have? Gafi? 1, 2, 3, 1, 2, 3. Yeah, 3, that's it. Dyna fi. Tydyn rhaen, sgan I ddim trwy dydd, sti? Mae flin dy fi. Gafi 3, or is it 3? Packets, that's pecking, isn't it? Just say it in English. It'd be a lot easier for everybody. Oh, I'm sorry. I'm just trying to... Dwi'n ceisio ymarfer fi? Spit it out, love. There's a queue behind you now. Esgwsodwch fi, oes problem ma? Oh, gres. Mae un arall wedi cyrraedd rwan. Mae'r cyfaill ma'n trio siarad Cymraeg. Mae'n gweithio yn galed. Mae'n mynd i wersi 2 gwaith yr wythnos, achos mae'n moyn dod yn rigel. Ie, da iawn, ond beth wyt ti eisiau fi wneud? Mae'n bwysig i bobl rigel fel ti a fi roi amser i dysgwyr siarad. Dim ond drwy'r ymarfer mewn sefyllfaoedd bob dydd fel hyn, maen nhw'n gallu dod yn rigel. Rhaid i ni fod yn amyneddgar.
Patience is a virtue, good boy. Taff man, ti'n iawn boi. Mae'n ddrwg iawn gen i. Dweud o eto, beth y ti isio? 3 ffecin o... Douglas. Mae'r iaith mewn crisis. Mae eisiau i lot o bobl dysgu siarad Cymraeg os yw i'n mynd i barhau yn iaith fyw. Felly, y tro nesaf byddwch chi'n cwrdd â Dysgwr, cymrwch amser i helpu nhw, a byddwch yn am y neddgar. Cofiwch, allai ddim bod na eich helpu bob tro. Mae'n ddrwg iawn gen i, ond dyn ni ddim yn gwerthu rheini fan hyn. Triar fferyllfa. Siop chemist. Da iawn ti, Taff. Da iawn, boi. Wel, mae'n fel yn y tights yna. Edrych yn neis. Smart iawn. Ti'n meddwl. Ond rhywun sy'n dipyn yn fwy stylish na Taff man ydy Clayton Reid. Ie, Clayton, be ti'n gwisgo heddiw? Clayton Reid ydw i, a dyma be fi'n gwisgo heddiw. Fi wastad wedi bod yn berson creadigol ac yn licio dangos hwnna yn y ffordd fi'n gwisgo. Mae dillad unigryw yn apelio ato fi, pethau efo studs ymlaen, a dwi hefyd yn hoffi casglu scarfs gwahanol. Dwi'n person unigryw a dwi'n licio gwisgo dillad unigryw. Heddiw dwi'n gwisgo'r cardigan yma. Nath brawd fi prynu hwn am anreg dolyg i mam, a wedyn nes i ddwyno. Mae mam heb wedi cael cyfle gwisgo fe oherwydd fi yno fe o hyd. Be dwi'n licio am y cardigan yma yw mae fe'n maint mawr, mae fe'n gyfforddus ac yn llac. Dwi'n meddwl mae'r cardigan yn ychwanegu haen arall a mae gwisgo lot o haenau yn ffasiwn. Dwi dal heb wedi sylwi fod wedi mynd o wardrobe fi. Mae da fi crys denim ymlaen a mae yna botymau perl yn mynd lawr y canol. Dwi'n fan o'r crys oherwydd mae bottom yn mynd lan i'r top a mae jyst yn sôn yn smart iawn. Mae'r crys yn hyblyg iawn, allu di gwisgo fe mas, neu mae fe'n gallu cael ei gwisgo mwy hamddenol. Mae da fi gasgliad o sgarffiau gwahanol. Mae da hwn sgol penglog ymlaen. Mae fe'n ffasiynol a dwi ddim yn dyddio. Dwi'n gwisgo sgarff trwy'r flwyddyn. Fi'n gwisgo'r sgarff yma mwy am y style na gadw'n gynnes. A scarf is for life, not for Christmas. Y pe dwi'n licio fwyaf yw'r esgidiau yma. Ges i nhw o Vivienne Westwood am anreg dolyg, a mae da fi par arall yn ddi. Mae'r esgidiau yma'n lliw aubergine. Fi'n licio'r lliw oherwydd maen nhw'n gweddu'n neis efo du, a mae rhaid i mi gwisgo du lot yn gwaith. Fi'n gweithio fel artist coler yn siop fawr yng Nghaerdydd. Mae'r esgidiau mor gyfforddus. Maen nhw'n sgleiniog sydd yn ffasiynol ar hyn o bryd, ac dwi'n hefyd yn licio'r bathodyn ar y ffrynt. Mae'r trwsys sydd da fi ymlaen, maen nhw fod i merched, ond dwi'n licio nhw oherwydd mae'r fath o panel lledr ar y ffrynt sydd yn ffasiynol. Maen nhw'n dyn ac yn gweddu y siap fy nghorff. Dwi'n hoffi pethau lledr, dwi'n gwisgo lot o lledr fyd. Dwi'n hoff iawn o gwisgo cluslysau. Pan o'n i'n tyfu fyny, o'n i'n arbrofi efo piercings a pethau fel yna, a dyma'r un nes i gadw. Mae'r un yma o Vivienne Westwood, sef un o fy hoff brand. Mae da fi studs cyffredin i gwisgo i gwaith, ond dyma un fi'n hoffi gwisgo yn fy amser sbar, ni'n mynd mas. Nes i prynu Rhan fel par, mae Rhan y mwy o drata fi wedi brynu. Nes i golli un ar noson mas, ond yn ffodus dim ond un twll sydd da fi. Hefyd mae da fi coler ymlaen, mae fe'n edrychiadaeth yn naturiol sydd, mae da fi jyst bach o bronze ymlaen, ond os o'n i'n mynd mas fi'n licio arbrofi efo coler, felly fi wedi arbrofi efo pethau fel amrannau ffug a pethau felly. Dwi wastad hefyd yn gwisgo'r band elusennol yma, mae fe'n agos iawn ata fi ac yn bersonol i mi. Mae'r llythrynau gwahanol yn sefyll am rhywbeth, sef stomp out prejudice, hatred and intolerance everywhere. Clayton Reid ydw i, a dyma be fi'n gwisgo heddiw.
dyna ddiwedd yn rhaglen ni. Cofiwch ymuno hefo ni yr wythnos nesaf, achos honno fydd yn rhaglen ola ni erioed a last ever programme. Last ever hub. Ever, ever. I'm never going to see you again. No. I'm going to miss you. I'm going to miss you, Carrier. Fi hefyd. Yeah. Beth bynnag. Dewch nôl yr wythnos nesaf. Gawn ni barti!